Oh, yeah, man. Hello, good Friday Night Live. Yes. Tallimanngorneq unnuk Batman tikilluaritsi. Kalaallit Nunaanniittuususi aamma tamassi tikilluaritsi. Maani aamma isiginnaartuugut soorunalimi aamma tikilluaqqigitsi. Unnuaasiit pisoqarfiussaaq unammisitsissaagut videonik SMS-ikkut taakku ingerlasussatut. Taavalu aamma qutsavigerusuppassi ilissi isiginnaartut isiginnaarusukkatsigut. Taavalu aamma videolianik nassiusserusukkassi. Ja, man. Ilumut. Aammalu videonik nassiussisuni ajugaasugut, ilissi tamaavissi pilluangaaritsi. Unnummut soorunami Maren Louise aamma Tupaarnaq maaniiqatigivagut. Tassa Maren Louise unammisitsineq ingerlatissavaa, Tupaarnarlu timersornerup silarsuaanut pulasissavaatigut. Unnummut sammisassaq pissanganalaarpoq. Tassami timersornerummat allatukkajaalaartoq. Tassa nunatsinni aamma atugaagaluttuinnartoq. Timersornerup taanna tarnimut timersuutaaneruvoq. Pissanganaq. Pissanganaqaaq. Minnerunngitsumillu nipilersortugut inuk, ilissi aamma tikilluangaaritsi. Nuissat ammukarput, ilallugu millinerpoq, seqinerlugu pulaanerpoq, avammut qiviaannarivik. Aana pisuttuarpoq, isumaarlunga tassa taanna, sinnaattorisimasara. Yeah. Silagissumiorfigaara taanna qamani. Siusaagalu isaasa taamak qamanera. Silagissumiorfigaara taanna qamani. Siusaagalu isaasa taamak qamanera. Yeah. Sianigaara takugakkku, qanormita pissanerpa, tikeriarlugu avalaallara. Tigunnga allatulli, ilukkut qiviannga, pisimasullu puigornagit. Silagissumiorfigaara taanna qamani. Siusaagalu isaasa taamak qamanera. Silagissumiorfigaara taanna qamani. Siusaagalu isaasa taamak qamanera. Yeah. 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 Nipilersortartupajugut torrak Batman. Kingumunaasiit tallimanngorneq unnuk Batman sisamassaa Kalaallit Nunaat tamakkerlugu toqqaannartumik aallakaatipparput Nuiffiminngaanniit. Tassa videolianik unammisitsineruvoq, ilissilu isiginnaartut aalajangiisarumaarpusi SMS-erlusi. Qanittukkut videonik nassiussisimasut pingasut takusussaavasi. Taamaattumik sofami issiasusi. Mobiilissi piareerniarsigit SMS-erlusi ilissi aalajangiisussanngorpusi kina unnummut ajugaassanersoq. Ilissi una sunaana paarivisiuk? Immaqa eqqarsarpusi. Unamit sunaana. Nå. Tassa iPhone 6 nutaaq. Naa. Saqqummeqqammerpoq. Tassa isiginnaartartut SMS-ersimasut akornanni decembarimi makitaasussap pinnatassaa. Fjernsyni 55 tommer. Yes. Sonyminngaanneersoq. Ii, taamaammat iluinarnerpaaq, saarunoorput. Isiginnaartut. Aami. So thin. Torraruloorpoq. Yes, man. Taamaammat isiginnaartut ilissi videonik tallimanngornerit tamaasa tullianimut nassiussisarsinnaavusi. Imaassinnaavoq fjernsynimi eqquisusi. Taavalu videonik nassiussisartut eqqugassaqarput. Nå, taanna siakki. Tammaavarput, naamik. Toqqorallarparput unnuk manna. Kisianni videoliorsimasut akornanni taamanikkussamut decembarimi toqqaasussaavugut, eqqugassaavorlu inunnut marlunnut Air Greenland Rejsebureauminngaanniillu inunnut marlunnut 25.000 nalinganut Islandimut angalaneq. Taamaammat akilersinnaavoq videomik nassiussinissaq. Nassiussisarniaritsi Facebookitsinni sumut nassiussissanerlusi takusinnaavarsi. Unnuk mannalu videonik nassiussisimasut akornanni ajugaasoq uuminnga eqquisussaavoq. GoPro filmiliuut. Ii. Ilissilu taava aalajangissavarsi kina unnuk manna ajugaassanersoq. SMS-ersinnaavusi 1717-imut. Taannalu videot takutereernerini aallartissaaq. SMS-erussi allassavarsi video 1, immaqaluunniit video 2, immaqaluunniit video 3. Eqqaamaannassavarsi video kisitsillu atatissannginnassigit, silaannaqassooq, tassa mellemrum taava kisitsisilerlugu. Takulaariartigit kikkut nassiussisimanersut. Video 1. Video 2. Video 3. Hallo. Hallo. Pullannermik. Ja. Ingasaas. Aa, siulleruna susoq? Kalaallit Nunaanni immaqa angerlartitaasoq. Kutsitaaruloorsoq. Kalaallit Nunaat eqikkai. Oh, man. Apangajallu. Atisaarsimanngikkuni. Saa. Kalaallit Nunaat susimassanerpaat. Immaqa nummer 2. Kaataani ballongersuaq aamma. Ja, man. Sakkortulaaq. Angisoo. Angisoo. Gek, gek, gek. Assuai. Torrak, nassiussisut torrassuaq, ingasak. Torraqaas. Aamma allat nassiussorusukkunik, ilaana, nassiussiinnassaasi. Uku aliikkutaapput. Assut. Uagut aamma aliikkutassamik nassataarpugut ullumikkut. Ippassanaaq. Ippassanaaq. Unnuk killugai. Papau. Leperuloornikuuvugut. Sanarusullugu una. Tassa aamma sanavarput. Qiulluta. Assut taarsereerami. Yes, man. Silarpullu issilereerluni. Assuai. Taava, taamaammat immaqa takulaariaratsigu. Let's go. Fidu. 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 Fuck. Efter mad. Una, har du set den her hund? Den der hund? Ja, den her. Nå, den der lille hund? Ja. Så den, sådan en totalt frisk hund? Ja. Den der ligesom fra Pocahontas, som snorker i vogn og sådan noget? Ja. Nej. Desværre. Held og lykke med det der. Vito! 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 Hallo? Hallo? Hallo. Fiduuna. Imaattoq. Fidu. Qannarniarlunga. Susassaaleriisannut qimaallaqigamik. Isumaqarluta nuannisartarluta. Aa, tassami. Kamaattalerlutalu illit qimmiallaat tuuani akuullugit. Aa, qatsuutigisakkakku taa tassa. Taamatsikkami tassa takoqqinnavianngilagut ilaa. Fidu. Qannarniarlunga. Fidu. Inuulluaana. Fidu naamik. Hey, bye. Fidu. Fidu, rolig. Fidu. Nej! Ej, ja. Yes. Ja, man. Taamaammat. Suli ujagaavoq. Takugussiuk. Oqarfigilaarisiuk. Bustorluni aamma nivinngaarerpugut. Tisi maqaasuguluuppaa. Uterusunngikkaluarpoq. Kisianni pitupallaannaarluta utertiinnassavarsi. Ja, tamaat, tuavi. Suli anniaatigilaarpara. Aa, man. Ippassaq aliikkutaarsuarput sanagatsigu. Sanaqataasut unnuk manna pulaartoriarput, aagin issiavoq. Illumination. Ja, Illuminate. Yes, ippassaq, tassa ippassaq taamatut qimmit iluatseqatarlugu ippassaaq, taava ila qimmiutit atorsinnaavarput, taava soorlu sooruna. Aas filmiliulersuuvoq, taava ingerlatinik akuerisaa. Maassaam sanaruloorpugut, ja. Qaammavat aamma tassani rundkørselimiilluta. Rundkørselqeqqani uanga soorlu pappaqqaasal filmiliorsuarla. Inuit soorlu kaassusunuku saneqquus. Taarsiataatsi, taarsartitsisoq. Soorlu rundkørsel qasseriapinak kaajullugu. Soorlu kaassuit. Shit, man. Immaqa. Yes, Nulunnguaq takusimagami. Immaqa. Immaqa. Illit takoreerpat. Ai. Ai. Ilumut tassa torrak. Aamma unnummut kammassavarput. Tulluupput taanna. Aasianniittunnguaq Kulunnguaq. Tassa. Ilumisoq. Taanna. Mister Henrik. Videoliornikuuvoq, qatikulaariartigu. Meeqqat tuninikuugaminga, hjemmevideolioqqunikuugakkit, taava utertikkumanikuugakkit utertiassaataat. Utertitsiartorniarta. Aasianni aqqusineq ajornermut isukataleratsersaannarpugut. Sparimut. Hjemmevideo, missinniarit. Takumanngorneq unnuk Batman. Takujuk. Takuaraasoq. Nassiussisinnaapput suleqatit pisiniartut kajumissarniarit nassiussissasut. Hjemmevideoliorarlusi nassiunniarsigit. Ilaa. KNR-imut, tallimanngorneq unnuk Batman. Yes. Hvad har du den hjemmevideo? Ja. Den, skal vi sende den der til KNR? Ja. Til TV? Ja. Ja, hjemmevideo. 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 Jysk. Ali kalaallit. Aasiammiut malunnartorujussuupput hjemmevideoliortariaasaat allaanerulaarsoq Nuummiuninngaanniit. Kisianni ajortuunngilaq. Kingullermi Scarlettiminngaanniit 79-imi ingerlaannatsinni massakkut immaqa nunatsinni hjemmevideoliortarsinniarlugit peqatigiiffianinngaanniit 19-imik killippugut, 19-iminngaanniit 79-imik killippoq, 1979 akerunarunarpoq. Hjemmevideo! Aasianninngaanniit qujanaq, uteqqinniarta, bye! Henrik, qujanaq. Unnummut aasiit timersuutinik assigiinngitsunik sammisaqarumaarpugut. Timersuutit assigiinngitsut marluk sammilaarumaarpagut. Siullermillu sammilaassavagut sisorarneq massakkullu aasaammat sisorarneq immakkut tassa qallunaatut taallugu vandski sammilaassavarput. Nathan Kreutzmann immikkut ilanngutassiaq takulaariartigu. Nunatsinni timersuutit soqutigineqarnerpaat ilagivaat sisorarneq. Kisianni massakkut suli apinikuunnginnami taamaammat maani sisorarniaraluarutta massakkut ajuusassaaq. Kisianni allatut sisorartoqarsinnaavoq aamma tassalu immami kalitilluni sisorarneq. Tupaarnaq, huu, qanoq ippa? Nuann', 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 nuann'. Aputeqanngippat immami aamma kalitilluni sisorartoqarsinnaavoq. Ja, ila, ilaana, piumassuseq nukiuvoq. Taava, taamatut immami kalitilluni sisorarniaraanni suut pisariaqarpat? Ukiumi sisorassalluni soorlu naleqqiullugu. Niut nukittusussaapput ukiumi. Aasakkut immami kalitsissalluni talit pingaartumik assat aamma nukittusariaqarput. Tassuuna kalitsinneq artornarnerpaajugami. Suut assigiinngequtigivai, sisorarnerup taavalu immami kalitilluni sisorarnerup? Balance assigiinngippoq tassuunartaatigut. Qanoq immami toqqammaveqarnerpaajunngilaq, illit balancegittuusariaqarputit. Sisorarnerup iluani ila nunami tunngagavit. Maani imaannarmiikkavit. Nathan Kreutzmann, qujanaq. Unnummut timersuut aappaa sammisassarput tassaavoq yoga. Tarnikkut timersuutaanerusoq. Maanilu sungiusaasoq Malene Abelsen aggersarsimavara. Aluu Malene. Aluu. Qujanaq takkussinnaagavit. Yoga timersuut sunaarpiaava? Jeg vil næsten sige, at det ikke er en sport. Det er måske mere en form for livsstil eller en form for at komme ned og mærke kroppen. Nogle gange så er vi meget oppe i hovedet, og nogle gange kan det være rigtig godt at komme ned i kroppen. Qujanaq. Sumummita iluaqutaava? Jamen, man skal ligesom tænke på, at man både skal bruge vejrtrækning, og at man ligesom skal lave nogle øvelser, som er en del af yogaen, og der skal Henrik jo hjælpe med at vise, hvordan man kan lave yoga. Og jeg har set Henrik står og varmer op ude i sidelinjen, men nu når han er ved at varme op, så kunne han tage sine sko af, for han skal have bare fødder. Og hvis der er nogen derhjemme i fjernsynet, eller derhjemme i sofaen har lyst til at prøve det, så tag skoene af og kom op og stå, så gør Henrik det, I skal gøre. Torrak. Henrik, piareerpit? Yes, piareeqqavunga, skuk piareersarakkit. Ja. We have a very big hole here. Aamma uku. Og strømperne. Det kan jeg ikke. Nå, kan han ikke nå derned? Nej. Ajunngilaq. You got it. Ja. Måske det er også bedst, du beholder strømperne på. Henrik, immaqa mikrofoni tigulaarukku. Aap, ajunngilaq, ajunngilaq. Aana. Ja. Skal vi starte med, Henrik, han er jo en meget stresset person. Han er mange steder, så han har ligesom brug for at trække vejret helt ned i maven. Ja, helt ned, ja. Og ånd helt ud. Uh, ja. Jeg kan se, at han øver allerede derhjemme meget ind gennem næsen og ud gennem næsen. Ja. Så skal Henrik ned på alle fire. Ned og ligge på alle fire. Så, rimmer. Ja, sådan der. Ja. Ja. Og så tager du og sætter fødderne i. Ja, jeg lægger lige den her. Nilaravit. Henrik, qanoq misigivit? Ajunngilaq. Og så, ja, Henrik, han skal have hovedet lidt ned og hjertet lidt ned og strække armene og numsen helt op i vejret. Åh, ja. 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 Massakkut qanoq misigivit? Ajunngilaq, ajunngilaq. Ja. Oj, sinasi. Henrik, ajunngilaq, ammut. Ja, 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 ja. Ajunngilaq. Ja, torrak. Ja, og nu kan vi se, Henrik, han prøver også at lave hovedstand derhjemme nogle gange, har han fortalt. Åh, ja. Ja, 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 ja. Hvis du holder den her, du, Bjarne. Anna. Nej. Og kobra. Åh. Hinna, qanoq misiginarpa? Oqiginartorujussuuvoq timimik eqqissineq. Tassa. Uu, sileriaallarpoq. Ajunngilaq, allat taama misigilaarlugu ajunngilaq. Qanunnga tallakkami aak kananittuarnartoq uungarluni. Iluaq. Assut timiginnaq inuunerinnaq. Aatsaat tassa. Så der er lidt at arbejde videre på for Henrik. Men man kan se, at du øver derhjemme nogle gange. Ja, tassa ilaanni sungiusartarpunga ullaakkuunerusoq unnukkut. Allamik suliaqartarama tassa. Ullaakkut nalunaaqutaq aalajangersimasoq. 55. Okay. Tassa piareersaqqissaartarpunga ullaakkut ullugissuuniarlunga. Angumerisassarpassuit amerlasarnermut taava tassa. You got it. Yoga it. You got it. Ja, måske vi skal lave video. Yes, ila videoliormarput, you got it. You got it. Henrik, Malene, qujanaq peqataasinnaagavit. Qujanaq peqataasinnaagassi Henrik Malenelu. Video 1. Video 2. Video 3. Yes, Aasiammiunut qujanaq. Nuugaatsiaq allanngorsimanngilaq. Kisianni paasinialaariartigu filmiliortariaasaa Hjemmevideomi allanngorsimanersoq. Ullumikkut qinngutsinniippugut, qinngutsinniilaarpugut. Paasinialaariartigu ullumikkut maani qinngutsinni inunnik tigussaasunik Hjemmevideoliortartoqarnersoq. Ullumikkut Café Fodbold 2. Imaat ilissi Hjemmevideoliortarpisi? Hjemmevideoliorsinnaagaluarpusi Hjemmevideoliussaasi aamma. Nassiullugu KNR-mut tallimanngorneq unnuk Batman ilaa. Tissinartut ajutoortut makkuanngitsuut. Tamakkuunngitsut. Pølsequpinnikut tamakkukujuit. Tusaasutullusooq pivoq asimut angerluni. All right. Inukkupajuit, torrapput aasiit. Ilaana. Eqqaamassavarsi, suli SMS-ernissamut periarfissaarpoq, 2015 tungaanut SMS-erneq ingerlavoq. SMS-illu isaapput peqqutilimmik tassami. Decembarimi eqqugassaasinnaasut SMS-ertuninngaanniit fjernsyn 55 tommer. Aajuna. Utaqqivaasiai. SMS-ersinnaassagaluarpunga taanna. Assut, uanga pilersuarpara. Taamaammat qaa SMS-erniaritsi video sorleq ajugaassanersoq paasiniassavarput. Yes, sir. Aana. Taavalu aamma unnummut aamma Angaju Lennart Sandgreen Napaatsiaq Mørkillu ilanngutassiaat takutilaassavarput. Tassa taakku Nuiffimi sulisuupput marluullutik. Yeah, man. Takulaartigu. Nunatta Isiginnaartitsisarfia 2011 pilersinnaartoq taassumalu siornatigut silamiutut ilisimaneqarluartoq Nuiffimminngaanniit pulaarparput. Matumuuna Nunatta Isiginnaartitsisarfiata ataaniittoq nunatta isiginnaartitsinermut ilinniarfia sammillugu paasiniaaffigilaariartigu. Soorlu imaassinnaavoq uumasunngooq katersuupput ataatsimeersuarniarlutik. Ila. Taava uumasut tamaasa soorlu oqalussinnaanngorlutik. Taava inunnik akuusoqarami. Inummiit una akuusoqaleraanga taava Disney-nngortarami. Nunatta Isiginnaartitsisarfia immikkoortortat assigiinngitsut ukuupput: Pisortaqarfik, allaffissornermut aqutsisoqarfik, teknikkikkut aqutsisoqarfik, tassaasut qullilerineq, nipilerineq, filmiliornerlu. Isiginnaagassiornermik ataqatigiissaarisut soorunalumi ilinniartut ilinniartitsisuilu. Allaffissornermut aqutsisoqarfik. Taava aqutsisarput qamaniippoq. Qullilerisoq. Ima, ussassaarutinnguamik sanaleraangat taava uani aamma immiussimaasarpoq. Isiginnaagassioraagat ataqatigiissaarisoq. Taavalu aamma atortorissaarutinik soorlu sanasarpoq maani rekvisitit. Massakkut pisoqarnera tassa taasarpaat læseprøvet. Tassa siullerpaarpaamik isiginnaagassiaq atuarlugu. Taavalu ilaasussat soorlu qullilerisussaq, atortorissaarutinik imaluunniit tunuliaqutaliisussaq tamarmik ilaallutik, ilitsersuisut ilagalugu taava atuarneqartarpoq. Taava eqqartorneqarluni qanoq takorloorneqarnersoq. Nunatta Isiginnaartitsisarfiani ilinnialerniaraanni piumasaqaataavoq 18-it sinnerlugit ukioqalersimanissaq. Aammalu timikkut tarnikkullu peqqissuunissaq. Ukiullu qummut killeqaratik. Taakkuupput Nuiffimmiit takutissinnaasugut Nunatta Isiginnaartitsisarfianut paasisaqarnerorusukkuit nittartagaa alakkarsinnaavat uunga www.nuis.gl. Tassalu videonik unammisitsineq unippoq. Uninnguatsiarpoq. Tassa aatsaat kalerrinneqarpunga, SMS-ersinnaaneq unippoq, taava qanittukkut SMS-kikkut ajugaasimanersut kina videoliortoq ajugaasimanersoq paasisussanngorparput. Tusartinnaguli imaattulaariarta. Takusaqaqqilaariarta video sorleq ajugaasimanersoq. Uterfigeqqilaariartigu. Takanna video taakkua takoqqilaartigu. Video 1. Video 2. Video 3. Tassalu qanittukkut kina videomik nassitsisoq, nassitsisimasoq ajugaasimanersoq ilissi aalajangigarsip paasisussanngorparput. Kisitsinitsinni nipilersortut tusaqqaalaassavagut, inuk takanna. Timmarujoortuarpoq, nassarsiorujoorpoq, pilluarneq ujarlugu. Pilluarneq ujarlugu. Pilluarneq ujarlugu. Nuna silarsuaqqilaa. Isorartuvoq imaqarnani. Taamaallaat neqqissineq. Taamaallaat neqqissineq. Taamaallaat neqqissineq. Timmiaq anorlersumi. Taamassumi taarluni. Pikkusuilluni ange. Pikkusuilluni ange. Pikkusuilluni ange. Timmarujoortuarpoq, nassarsiorujoorpoq, pilluarneq ujarlugu. Pilluarneq ujarlugu. Pilluarneq ujarlugu. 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 Timmarujoortuarpoq, nassarsiorujoorpoq, pilluarneq ujarlugu. Pilluarneq ujarlugu. Pilluarneq ujarlugu. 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 Tassalu massakkut ajugaasoq paasisussanngorparput, unnuk manna video, hjemmevideomik nassitsisoq paasisussanngorparput. Kisianni una takulaariarlara. SMS-ersimapput 3000 sinnerlugit. Taakkunanilu nummer to-juvoq. 26 procentinik taaneqarsimalluni. Video. Taka, taka. Ai. Video to, nummer to-nngorpoq. Taavalu pissanganartumut saassuugut, kinamita ajugaava. 61,91 procentinik taaneqarluni nummer et-inngorpoq. Video et. Pilluarit. Ajugaasoq oqaluup sianerfigissavarput. Takulaariarlugu videolia, takoqqilaariarlugu video et takulaariartigu. Tuavi, tuavi, tuavi. Video et-imik ajugaasoq maanna oqaluupparput, Beate Danielsen, hallo. Hallo. Hallo, Beate, sumiuuit? Kullorsuaq. Beate, pilluangaarit. Ei. Qujanaq. Susoqarnersoq paasisinnaaviuk massakkorpiaq? Sooq sianernersugut? Ja. Ja, paasivara. Tassa hjemmevideoliat KNR-ip aallakaatinnerani isiginnaartartut videoliat nuannarinerpaallugu toqqarsimavaatsit. Oqaluttuassartaa oqaluttuarilaaruk. Igaariaqqillu taanna nukkik arpaliimmat videoliarigakkit. Aap. Toqqissartinneqarlugu pulamik ilaq. Videoliarigakkit. Torrallassimavat. Ilaa. Beate, tassa illit unnuk manna GoPro-mik filmiliummik ajugaasuuvutit. Pilluangaarit, taanna nassiukkumaarparput. Aap. Ilissilu isiginnaartut qujanarujussuaq unnuk manna isiginnaarassi. Tallimanngornerit tamaasa una aallakaatitassiaq aallakaatitassavarput. Isiginnaartut kikkulluunniit videoliaminnik nassiussisinnaapput. Taakkulu makitaasussaapput decembarip tungaani tassa ingerlaqqeqattaarut. Ai. Malik. Ilumut. Ai, ja. Ilumut unnungaasiit nuannersuarpoq. Assut. Ajugaasoq aamma. Tupinnanngilaq ajugaammat. Assut eqqaamallugu ai. Pum, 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 eqqugassaq taakku ingasannerpaat fjernsynet Islandimullu. Qaa, SMS-ertut fjernsyniniaritsi, videoliortut Islandimukariaannaavusi. Taamaammat tullianimut video nassissiniaritsi, uanga videomik nassaarumaarpugut. Taava tullianimut qilanaarpugut. Unnummut qujalluta. Unnummut pulaartupajugut. Imminut ersaartaasilaarniarsi. Soorunalimi aamma nipilersortorsuagut. Unnuit tamaasa maani nipilersortartut tallimanngornerit tamaasa. Inuk. Aamma.